Hola, Kikiliano. Esto solo lo hacen en supervisión de una mamá Lulu. Denle like y se suscriban. Hola, hola. Gracias. ¿Será este incendio? ¿O no? Uy, sí. Enséñate. Esta es una fogata, amigos. Y ahora hay que echarle más pinos. Y a ver, échenle más de esto. Voy por más pino, ya vuelvo. Ya, grande. Miren, amigos, como era mi fogata. Ah,